Estamos presentando Evento Ritmo. Ya continuamos. Así les canta tu amiga Emeliana Huaranca. Somos las emperadoras. Así, así, así. Imata hawawan cholero yo qhalla, mana churiqsiwan. Soltera chukani cholero yo qhalla, qhawana waykipa. Imata hawawan cholero yo qhalla, mana churiqsiwan. Soltera chukani cholero yo qhalla, qhawana waykipa. Zapateadito, zapateadito. Así, así, así. Así manacata y cholero yo calla, tiempos perdicianqui. Casata ñacani cholero yo calla, si lado y manta. Así manacata y cholero yo calla, tiempos perdicianqui. Casata ñacani cholero yo calla, si lado y manta. Vamos, vamos, yo callas. Tuzurri, tuzurri, tuzurri. Muyurispa, muyurispa. Tukuypis casado cholero yo calla, calla punimana. Casarra kullayña cholero yo calla, tiempos perdicianqui. Tukuypis casado cholero yo calla, calla punimana. Casarra kullayña cholero yo calla, tiempos perdicianqui. Y ese charanguito, ¿cómo suena? Suene que suene, suene que suene. Así, así, así. Imata hawawan cholero yo qhalla, mana churiqsiwan. Soltera chukani cholero yo qhalla, qhawana waykipa. Imata hawawan cholero yo qhalla, mana churiqsiwan. Soltera chukani cholero yo qhalla, qhawana waykipa. Tusuychis, tusuychis yo qhallas. Dale cholerito. Bueno, así de esta manera, amigos y amigas quienes están viendo el programa Evento Ritmo, y seguimos con más sorpresas, ¿no? Porque aquí tenemos una gran artista internacional, Victoria Fernández, que ella es pues artista desde hace muchos años, ¿no? Así es, y tenemos el grato placer de presentarles amigos en todo el país, quienes nos sintonizan a través de Teleestrella Internacional. Ajina kashan runamasis pikunata qhawarikamuspa kashankichis kay programa nisqata, kaypi kashan astawanpis Victoria Fernández, payqa unay unay watasña astawanpis grabarispa kan, musicasninta uyarinchis y sumaqta sunquman chayarikun porque paypa musicasninqa sumaq sumaq, ¿no? Ñuqamanpis gustariwan siempre, fans número uno kani ñuqapis paymanta, ¿no? Imaynalla kashanki Victoria, allin hamusqa kanki y Bueno, muy buenas noches a toda la gente, a ti, a tu persona y también al don Mario. Pues gracias por el programa Evento Ritmo, ¿no? Pues estoy muy agradecida y pues estoy sorprendida y como estoy muy contenta por estar en este programa. Bueno, ajina kashan astawanpis Victoria ñuqa tapurispa kasqayki, a ver, imaynamantataq qan, a ver, mayk'a wataykiman pachataq grabarispa kanki, siemprechu gustaspa takiri o tal vez pichu nisurqa taki taki nispay? Bueno, chaymanta parlarispa ñuqa takispa kani casi desde mis 12, 13 años y siempre ñuqata tío yanaparispa kawaj, siempre takiri, taki, taki nispa y entonces pay ñuqaman apoyota quwaspa karqa, ¿eh? Bueno, ajina kashan Victoria, may walej astawanpis ajinata desde Bueno, wawamanta pay pacha astawanpis pay takirikuspa karqa y kunantaq sigue takishan may walej, ¿no? Porque napis nuevo materialtapis yawpaqllapi presentarispa kasharqa, ¿no? Así es, y queremos preguntarte, Victoria, de los temas, ¿cuáles han sido tus mayores alegrías? ¿Qué temitas te ha llevado a caminar por diferentes lugares seguramente en el país? Bueno, hablando de eso, sería la hojita verde de la coca y también Boliviay. Y después ahora de este último, Amores, Amores, y también en el Piedrita del Río. Hay muchos, muchos que me han gustado y también a la gente le gustan, ¿no? Pues ha sido su agrado de ellos. Bueno, ajina kashan Victoria, may walej y mayan chay kusisqa kashanchis astawanpis qanta rikususpa kay canalpi, ¿no? Y al final decías que es la primera vez que le ves. Primera vez. En vivo y directo. En vivo y en directo, porque tal vez en video veía, pero en persona nunca. Bueno, ajina kashan astawanpis Victoria qan maymanta kashanki, a ver, mayta qanpa nacimiento y lugarniyki astawanpis. Bueno, ñuqaypa lugarniyqa kasan kay departamento Potosí, en Betanzos, Quivincha. Bueno, ajina kashan y napayurinchis astawanpis tukuy potosinos, quivincheños, betanceños, ¿no? Hatun napaykachu qankunapaq kaypi kashan hatun artistaykichis y sigue yawpaqman ñuqanchis tanqarispa kasunchis, ¿no? Así es, y para continuar, antes de hacer una pausita, vamos a tener una parte, una segunda parte a tener de entrevista, nos vamos a un temita musical. Rina kachun takistuman. Surikuy, tusurikuy. Ay, fiestita. Ay. Vamos por Estrada. ¿Qué dices, Cristina? Ajina kasharqa chaypi astawanpis qhawarispa kasharqanchis kay video nisqata Victoria Fernandezmanta. Ajina kashan, a ver Victoria, kay nuevo material orqomusqayki, a ver imaynataq rishasunki, allin o mana? A ver. Bueno, chaymanta parlarispaqa allin rispa riwan y también ñoqa anchata agradecikuni qosayta, siempre apoyaspa kawan don Mario, y entonces pues yo le agradezco a él también porque recibo mucho apoyo de él. Y chaymanta kay último grabacionman parlarispaqa kasan kuskamanta llank'ariyku ñoqayku iskayniyku qosaywan, y chantapis siempre apoyanakuspapuni purajmanta, y chaypi kasan chay temas Amores, Amores, Fiestita, y chaymanta kasan Chasquita también parece, ¿no? Chasquita, como decía, hap'ikuy, hap'ikuy polleritanmanta, mancharikuspaqa sap'anitanmanta, más o menos eso, y siempre chay grave gustaspa kasan tukuyman, y chanta ay mi cholito chaypis, y ay ay astawan kasan ujkunas gustaspa kasan, y siempre ñoqa chaykunasta anchatapuni agradecekuni paykunata, pues ñawpaqman kay hina programas ñoqaykuta artistasta ñawpaqman aparispa kawayku. Tenemos entendido también, Delfina, que hay bastante material de Victoria Fernández, ¿no? Ya había sacado charanguitos, estilo más jalampeaditos también, y también un poco adelantándose quizá al estilo peruano también, habían sacado ya con teclado, con... No sé si es con el mismo nombre o con otro nombre. Bueno, hay ¿habían una sacado? ocasión, hasta antes doña Victoria, tal vez que sean las chicas sorpresas o Las sorpresas. Las sorpresas del sur. Y también las romanceras. Las romanceras, ¿no? Manche, cállate aquí, sí, estamos paipata casian, siempre es una mangustari y uyarisqataq tukuyniqpi, ¿no? Ajina kasian Victoria, felicidades, y opayamam punisi, amataq chayllapi kachunchu, porque qampa takiyunasniykiqa manchay waliq y tukuy imaman qanqa dedicasqata takirispa kanki, ¿no? Letras manchay waliq astawanpis kasian Victoria, y astawanpis ima planesta kasian astawanpis astawan qhipaman, a ver, Nacho, tal vez piensarishankiña waj grabacionpi o manaraqchu. Bueno, chayman parlarispaqa kay 2017paq kasan uj plan, casi un nuevo género, pero eso es una sorpresa, no puedo decir eso, Una ¿no? sorpresa que se va a venir para toda Bolivia, ¿no? Para toda Bolivia. En Novedad, 2000, seguramente, al estilo de novedad Victoria para Fernández. 2017, sí. Y entonces, chaymanta kallanqataq, charanguito, como siempre, charangueando para nuestra Bolivia, ¿no? Y chay kasan proyectopi, planpi, kunan kay 2017, ¿sí? Y bueno, pues como pay kasan, noqaypata nin fans número 1, pues chay sorpresapi paytas participaspacha kaspa kashasqa ñoqa, ¿sí? Y pues Muchas Ya, gracias, pues, María. Victoria. Ashkata ñoqa kusikuni, ¿no? Y yawpaqllamanpuni ri, siempre tanqarispa ñoqayupis kay hina programaswan, artistasta yanaparispa, ¿no? Y chanta tapurisqayki, Victoria, kunan kay último digamos, kay último wataspi, a ver, kashan wajkuna, jovencitas takijkuna, tal vez grupos nuevos, ima consejotataq qan como artista, yawpa watasmantaña, a ver, consejo, a ver, paykunapaq. Bueno, chaymanta parlaspa kay kunan kay jovencitas kasanku ñawpaq masichunku, ama qhipaman masichunkuchu, pues siempre ñuqa apoyota quni paykunaman, ñawpaq masichunku paykuna, tukuy kallpawan y fuerzawan, ¿eh? Bueno, muchas gracias, Victoria. Así es, Delfina, le agradecemos. Antes queremos pedirte el número telefónico para contratos. ¿A quién pueden llamar? El director está dirigiendo, Mario Acho, ¿no? Sí. ¿Cuáles son los números, por favor? Bueno, sería del jefe, como decir, ¿no? Su número sería 79, 30, 35, 89. Y otro sería 71, 81, 94, 22. Dos números para que puedan hacer los contratos, reservaciones. Exactamente. Muy bien, gracias por visitarnos, amigos, amigas. Estamos en Evento Ritmo, el programa que está llegando hasta diferentes lugares. Seguramente tú, amigo, amiga, nos estás viendo a través del televisor. Un saludo grande. Estamos en diferentes también departamentos. Delfina, nos vamos despidiendo. Bueno, así es, Mario. Muchas gracias a doña Victoria Fernández por la visita y que no sea la última ni la primera vez, ¿no? Bueno, no va a ser la última. Ves como les estuve diciendo que va a haber sorpresa, pues yo voy a estar viniendo al Evento Ritmo con más ganas, ¿sí? Estamos presentando Evento Ritmo. Ya volvemos. Evento Ritmo. Evento Ritmo. El programa que te presenta los eventos y el ritmo más popular y variado. Todos los sábados y domingos de 7 a 9 de la noche. Los eventos y la música en un solo lugar. Evento Ritmo. Por Teleestrella Internacional.